Ojire! Ojire! Steve, Steve, Steve! Ojire! Ojire! For what? U mẹ ti la emwa, my brother. U mẹ ti la emwa. E gate man rhọkpa rre uwa na, e beat mwẹ, ẹ i ye na. Mẹ mastermind gate ya ne ọ rre uwa, mẹ gate ya. Ọ na emwa gege mẹ, emwa na gege a. Epa, uwa bibi odẹ, ọ ma wa wẹ. You miss road. Ẹ try gbe o. Ẹ la emwa. E madman na nọ na, ọ wẹ kiro ni yẹn ni yẹn la wẹ na mastermind the gate. That was a madman. What of me? Ẹni wẹ kue gba yi. Wẹ wẹ, Agege wẹ, ana hin. Agege resign, ọ gbe mwẹ, ọ ti wu, ọ nọ resign, wẹ yẹn sẹtin winna la zẹ, winna loso, winna lele ọmwa ni kọn, resign. Ọni Agege. Dọ, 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 ẹ gha tie, a sẹ tie, oso tie oso. Ọ wu wẹ ye gha fa. Epa na. I ka ta ẹna wu nu, ẹna wu mu mẹ fi ẹmwẹ, I wẹ the builder the cement. Ọgọ khian dalẹ. Ipola, ọ zi unu mu tẹ, e mu tẹ, unu mu tẹ, mẹ mat. Ẹzẹ yọ, dale, e chukwu ya vbe a ye. Okay. Zẹgẹ. Responsible landlord. Responsible, ya wa ke gate wa. Oh, madam. Oh, sorry, there's a little problem. Problem here, why ladian? Me, I'm even confused. I don't even understand what this guy is doing. Eh? The agent is, I don't, the agent. The problem no dey here. Madam, we still need some money. Mary, the way they go, one your, you go buy my keys. Eh, na, but me, agent, when they call me, where me kere yero, where you change their head, their oga, you know why we are change the head. So we need more, so we need to, you know, make sure we, me, I'm ready, you know, let's work with him. Let him, you know. We American now, so when I will call him, eh? Wa take a long time and a lot of money. I might not see him, what's there? Madam, do you know where you are going to? Where can we are? You are going to America, God's own country, United States of America. Eh? I want to tell you where was American, eh? You know, Salobo Aji, Omai Regbe. Eh, where, so everybody want to be there. The president, the governor, oh, everybody want to be there. So they are all trying. So that is why, you know, Madam, usuan nẹ. I don't have any other money. Any money? But, eh, you don't know, no, there's something you have that can give you the money. Ima ru ni khian owa ni. Ima ru ni khian. Madam, u khian owa ni. Wa khian owa ni. Where is, if you say like a number now, you America, u rre. Ni you bobo wa we na wa na. And your mom will not be happy where at the end of the day, where you say, well, no, wa say, I will without a visa ni, ma America. Eh? She's old. Ya, when me tell you, wa, me tell you, wa, I, wa, ye, ki, I, me tell you, ma, na, you. At least I can help you agent, you know now. I'll be agent for you to buy the house. Who are you? Once you go to America, when you are, you come back, you build a new one for your husband. Eh? Where you can, where you can, you can, mansion, mansion, mansion. As American, eh, you know, Salobo Aji, Omai Regbe. You know that. I get to America. Come on. Okay, just relax. Everything will be okay. Eh, Efe, what's wrong? Odiọn ni wẹ? Kọ. Ah, ẹ ti gbẹ vberriọ, wa fi okun kọ. Eh, di nene gualọ kun, kun ni. Eh? Uzie na, ọmọ na ni do mu wẹ a hospital. Ah? Na o, la, wẹ, o, bẹghe emwi hia ni mẹ pass through. Efe. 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 Oh. Efe. Efe. Efe gbagbe. Efe sẹ vbe aro. Efe. Wa gualọ vbe owa mwẹ. I wẹ ne I do kpọnmwẹ uwa vbe Jezebel wẹ. Uwa succeed nẹ. Ma wẹ ọyẹnmwẹ, ima mu succeed nẹ. Ima mu succeed. Ọ kan wẹ a? Wẹ sẹ, wa ya ba gbe. Ẹfe wu. Ẹfe wu. And so what? Ọyẹnmwẹ lẹ vbe te mwẹ. Ẹfe is dead. Ẹfe na wu. Ne ọ gbe Ẹfe a? Obọ ma miẹn wu ne ọ gbe Ẹfe a? Daddy, owẹ ne kherhe wu. Wẹ ne wẹ da, ẹghẹ ne uwa ma na wu wọ ladian. Iya, uwẹ wẹ ne ọ wu, Dangote who no die the death. Wẹ yo kill ẹ na, wẹ yo gbe ẹ. Dangote who no die the death, Ẹfe wu, Ẹfe wu, epa wọ gbe a. Are you the killer? Awa, awa. Ana wẹ na ta ẹvbo ne uwẹ dia. Ana mẹ wu na kun no ke gate la. De ti gbe, gbe sa gate ni, ọ mẹ ya la wa. I block the gate. Ulẹ. Ọ wa sunu bọ. Mi na come block, block, block. Ọmọ ma gbu yọ wẹ ka ma wẹ wa ka la wa, u ka gba ne. U ke kun ne wa la wa. Via sọ ba zẹ gbe. What am I paying you for? By now. What can you by now? Okay, command. Command. Now urgent. Yeah. Ẹgbẹ. Ẹ ma wọ ẹgbẹ ọbi o. Girl na nọ ma ma ẹgbẹ ọbi, madam. Mẹ gbe papia. Ẹgbẹ, ne wẹ ẹgbẹ ọbi ẹgbẹ. If I no slap you well, girl na slap you. Awa, awa, awa. Wa de gbe mu ọghọghọ ẹda gbogbo. U do ba wa kere wa ri. Wa de gbe mi o, wa de gbe mu ọghọghọ. Wa de gbe mu ọghọghọ. Ọma, mẹ họn nẹ, ugbe ni madam vbe pa, irẹn ni peace, irẹn ni ọghọghọ, ọmọ wa ghi ni peace, wa ghi ni ọghọghọ. Right now we move. Right now we move. Move away. Move it, move it. Ẹ wẹ gbe bi that yes, man. Ẹ do gian khu ẹ, ẹ gian do sack ẹ, iwinna. Iwinna na ya koko ọmọ koko amẹ. Did you hear that? Ẹ ọ ye kilo kilo na. Lare o, u ma miẹn ye vbe rre owa. Wẹ ne imẹ tie ọse imẹ, u na gbe mwẹ yọ. U rhie mwẹ owa o, u na ya khian wẹ. U gu ye rre, okiekie. Soke, eh? U ghi a miẹn na re? Imẹ hu, wa gu, imẹ hu gua kan. Wa gu kue ne ọmwa vbe a ye ukpọn. I, ọni, owi ma vbe ẹnu dẹ. Eh? U ma expect mwẹ wu ukpọn ne ọ vbe jọ rre, ọ degbe vbe jọ kpa. I ya ba wẹ gbọ ni na. Wẹ wu ukpọn gue mwẹ, wẹ vu mwẹ wardrobe. I sẹtin. Wa ẹko, rhunmwuda, iyeke ikhuo na ghi miẹn na, kene iran kpa ku egbe iran ye iran gualọ. U ghe rhie a rrie owa nian. Ọ ghe nọ khin vbọ? Uwẹ ghe ra ma rrie okhuo, ko beni yo ya wu. Mọ yẹ mwẹ, uwẹ ke rrie owa ima. Erha mwẹ, ọ i gu uwẹ guan dẹ. Ehe, wẹ i ju wẹ o wẹ, erha mwẹ a vbe gu Iyore guan. Obọ ne erha mwẹ ya ghi mẹ ru ye, ọ vbe ya gha vbe ọse mwẹ ya. Ma bẹghe Iyore ni, ifuan wọ ghẹ ma bọ mwẹ. I ma zẹdẹ like unu ne ọ ghẹ ye, ọ ya mwẹ tama ruẹ. My best sister in the world. Ọtẹn ne ọ gha. I miss you, eh? Ọma, ọ khin dẹ ya. Osa khian wẹ emwi ne ọ ma, ọ gha wa nẹ, a ghi ye vbene a ghi mina o. A mu owiẹ nọ, a mu owiẹ. Soke, wa ghi ye, I gualọ wẹ lele ẹdẹ na ya fe, ma miẹn wẹ. Ọba ne ọ ta ne ọmọ ye mwẹ. Madam Fire, ọ fire ima vbe fe. Ẹfe gele vbo. Ẹfe wu. Soke. Kọ. Fe wu. Moto ne ọ vbe sẹ ọna vbe lẹ. Jesus Christ. Wẹ I khama erha khian, wẹ I khama ẹn. Erha mwẹ wẹ, ẹ yọ sunu vbe ọgbẹfe. Ọ yọ si ẹre. School ghi vbo? Avbe ebo sa school rre evba. Wẹ fa na ya ma ghi je na, ima gha make preparation. Te a gha wu. It's okay. Ẹghẹ ne a ya ye school ẹ la. Vbene ebo wa na hin na. Okay, okay, okay. So, agent rre vbe ẹdẹrriọ na wẹ a gu ọdafẹn mwẹ guan ne ọ miẹn eke na mu nẹ. Okay, okay. Ọ vbe yi mẹ rre na wẹ, at least since agent rre nẹ, so I need to also find out why you here. Ẹhẹn, na wẹ ni call wẹ, at least how far, ọ na wẹ ni a de ma miẹn egbe. Ẹhẹn, just that, kene ru lẹri. Ẹhẹn, na wẹ gege wa gege guan. Ẹ ti a di owa, ma understand. No problem. So these are the documents, eh? Yeah, the documents. Na wo. You get so obo. Oh, no problem. Don't meet buyer. No, no problem, no problem. I will. Money you win now. So I'll make sure at least I did a perfect job for you. But here we no matter care whether at the end of the day, we are going here. But di na we Daniel, mo here go we na true me, we na. That's true. Here na this original, eh. Me am with photocopy. If you ne, they are going to buy. When me buy ne, ẹhẹn, mẹ be your way, lawyer in the end. Okay, on that tender the original. It is my way o. I just want to, if I'm doing anything, I do it straight. Yeah, I do it straight. I khian rinmwian wẹ mwẹ ọkpa. Wa sẹtin gu mwẹ tama the agent, ọ miẹn buyer ne ọ rhie ẹghẹ kherhe ne ima ne ima ya tota evba nene before I ke do travel. I'll give you a time. No problem, no problem. With me, everything is, you are okay now, you are okay. Anything you want, ma gualọ buyer ne ọ vbe understand wẹ, okay, wẹ visa mu ladian ne America, then before you put, I will not leave. Don't worry now. And it's even good at least you take a risk for your loved one. You know, here at least is what any man can do for his family, for his friend, for his wife, for his mother. At least, you know, we are America in better after 4, 5 years, 2, 3 years. Why, we are born with GRA, Sapele Road, the Kewa Road, and Buwana, we are mansion. No, no, we can't give one now. We worry, me, I work. Don't worry, I assure you. Oh, I don't bother. Okay now. We pardon, eh? We pardon. We do, eh? Go yo. Yes. Jesus. At least I made 10%, man. That is the thing. Well, when I win, it's good, at least, you know. But it's okay, it's okay. No problem. I need no block the gate today. Who is that fellow? Who are you? What are you? Wa ho? Ọmọ ye mwa tie mwẹ la Iyore rre owa. Iyore, vbe owa na, no entrance. Ẹ wo gbe na, ẹ wo gbe gbọ gate na, no entrance o. Uzẹguẹ. Madam. Ani kini? Ovbi ẹre ke kpa nọ, wa kọrọkọrọ. Ọ wu ye gualọ Iyore. Ẹ na khama wẹ no entrance. Kie ẹkhu nẹ wẹ nọ la owa. Ni kie ẹkhu nẹ. Permission. Thank you. Madam, order. Get inside. Iyore, vbe khẹ wa ye? Wa gu wa mwẹ ekhọe dan vbenian na, Iyore. Vbe vbe ru? U nọ mwẹ emwi ne u ru. A Iyore. Uwẹ wa ta lele tata tutu na, mẹ ma, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ma, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ọ do ẹ ma vẹ mẹ. Ọ sunu. U mu obọ vbe uwu ne ọ gbe ẹfe. Ẹmwata. Mẹ ọre imoto ne ọ suẹ, a mẹ ọ gha fi nene imoto khian. Wẹ ya imẹ. A wẹ te u ma khama erha ne okhuo ye owa rre, ọ kpa ye owa rre. Ọ wua. Ma de wa ne emwa na gbe unu wa ye. Di mẹ ma erha ma khuẹ ye owa rre, ẹghẹ wu. A tama wẹ. Gu ẹn tama wẹ, uwu, ekana ne ọ rhirhi tie ọmwa, a na khuẹn ni. Ọkhọ ne uwa rre vbe obọ uwa tie otu khuẹn ni. Ọdafẹn ovbi ogue, ọ gha tie ekana ne ọ rhirhi a ye, ọ khuẹn ni. Ọkhọ ne ọ rre vbe obọ otọ khuẹn ni. Ẹfe ne uwẹ kha na, te ọ wa rre vbe obọ vbe nẹdẹrẹ, uwu na sẹ, ọ na tie, ọ khuẹn ni. Erriọ nọ, erriọ ya gbe. Oh yes o. Uwu, ekene ọ na tie ọmwa, ọ na khuẹn ni. Vbe uwẹ wa rre emwa na, uwu wa vbe dia khuan unu kure, ọ wa zaga ye. Wa ka nu kukha gbe o. Uwa ki yọrọ wa fa ka nu kukha gbe. ku khan gbe. Wa ma nu wẹ ye, ọ ye mu wẹ zuọ yo zuọ rre. U ma nu wẹ ye na. Wa o wa. Wa eva Vanuku khan gbe. U ma kere wa Vanuku. Oya, alele, alele. Ọ gbelu wa eva. Alele. Ọsọ. Ṣé òun dá mo máa máa Vanuku? Leave. Wa o wa. Don't enter, don't trespass this house. Get out. Get out. Wa ogbe version wa na. You blame yourself. Ayi ko ni ma ma na ya ma mi ọdọ mwẹ ya do agbo, ọdọ agbo. Stop there. What's wrong? Stop there. Stop there. What's wrong? Brother, no tell me. Ah. So touching. Ọyunnuan ọna viọ, ọnii rhie ma wẹ, Iyore, wẹ ru wẹ Iyore ye. Ọmọ wa wẹ ne irẹn wa vbe rre ne irẹn ọmọ ọdọ ne irẹn la owa, ne ọ sẹ emọ ne ọ do vba, ne ọ sẹ erian ẹre, ne ọ khulo emọ ne ọ do vba, ne ọ khulo ya khulo. Ah, that's wickedness. Uyinmwẹ dan wa ni khin nian. Ọ ma, eni gberra nẹ ne ima sẹ nian. Ẹhẹn. Emwi hia ghi ye. As you can see, ma fẹko, ma fẹko ya gbalọ ẹmwẹ ne ya fẹko zẹ ye, ye Osanobua. Owa, keke vbe imoto. Wẹ, ọghe mwẹ nọ, wẹ vbe ẹghẹ ni nẹ, I na da ye owa ebe ne ọ ye usun. Arriọba khian ga arriọba. I ghi sẹ eke ne arriọba na rhie mwẹ ye iwinna, I na ga arriọba. Mẹ ghi ghe iran tie mwẹ, iran wẹ mwẹ ya miẹn ẹvbo otọ vbe otọ erha mwẹ, wẹ ne iran dee. Ẹ i ya khian, mẹ ghi sẹ evba, arriọba na wa mu sẹ ugbugho ne ọ wa ya na wa mu mwẹ. Iran ghi mu mwẹ, I ma ye mwẹ sẹ. Evba iran na wa rhie mwẹ ye ukpo nọkhua vbe isi mwẹ, I na wẹ ẹre. Hey. Ẹ i ya do, ya do evba vbe mwẹ. Wa mwẹ luck. I say that again. I luck ọkpa, I'm highly favored. Kakabọ wa ghọghọ nuẹn. Bẹghe, te I ye reason egbe vbe ẹghẹ na, u ma lele emwi ne I ye gha tama ẹn. Ọ gha enjoy. Ọnọ, ọ wa na kpa mẹ mwẹ sẹ. Ye vbe wa vbe nọ. Port Harcourt vbe odọ, Rivers State. Wa miẹn ọnọni otu lẹghẹ nọ, ọna wa nọ. A miẹn ka rhie rhunmwuda yi vbe a rre. Ọnii vbe ma wẹ, u vbe mwẹ property ọnii? Ya. Imẹ da vbe do owa nọ. Vbe do owa nọ. Ne iran mu ne ọvbokhan mẹ. Mẹ wu rhie okhuo nẹ. Sẹ ọkẹ mẹ rhie okhuo. Ẹdẹ ne I khian wa mu igho yọ, ẹdẹ ne a wa dugie ọnrẹn na. Ẹdẹ nọ, ẹ khian wa viọ ebe viọ emwi hia nẹ. Wow. Ọvbokhan wẹ ne I miẹn luck. Osanobua gele fian gbe. Ya sẹ odọ, dẹdẹ gu ye. Daniel, mẹ a rrie gue. You dey okay? Sẹtin. Sọkẹn, wẹ Sọkẹn, kakabọ wẹ, mẹ wẹ rhọnmwẹ Sọkẹn, lahọ. Lahọ, Sọkẹn. I gualọ emwi. Sọkẹn, wẹ rhọkpa ẹrọ ne ọ mu ẹmwẹ nuẹn, Sọkẹn, mẹ wẹ rhọnmwẹ, kakabọ wẹ, mẹ wẹ. Vbene u gha vbe okhan mwẹ, okhuo ne I wẹ mwẹ, okhuo Sọkẹn. U tama mwẹ wẹ party ne u dẹ ni wẹ okhuo ne uwa rrie, u dọ ẹre na. Sọkẹn, vbe te kha, ẹre khare. Sokpan, okhuo rhọkpa ma gha rrọọ ne I de property ni khẹ. Te I gha mu ye erhunmwu ya sẹtin rhie okhuo ye uwa, I na rhie okhuo nẹ, ọna gha property ni ọ gha ọghẹ, ọ ya mwẹ dọ ye otọ. Na wo Sọkẹn, wẹ okhuo ne orhiọn mwẹ mu, orhiọn mwẹ kakabọ mu ruẹ na. Na wo Sọkẹn. Ah, baby. I love you. See me? U na gu mwẹ yọ, u rhie mwẹ owa o, u na ya khian wẹ, u gu ye rre. Ọ bota. La te gualọ emwa Osarọ, Osarọ, ẹbọ ọkpa, Osarọ. Osarọ na. Ehe, uhunmwu Osarọ na ẹvbo nọ. Emwa na tie, ọ tie office ọghẹ. Then ọ ghi vbe a tie wẹ? Okhuo ọkpa do arrest ẹvbo nodẹ. I ma i dukwu. Ah, ah, Osarọ na wẹ ga nọ wẹ irẹn wẹ visa. Ẹ wo, visa wo, ẹ tọ wẹ irẹn wẹ visa, ọ ni wẹ na, visa wo, visa wo. Iyayi vbe uwu ọkpa vbe usun ọmwa ne ọ fi ẹvbo. Ọkpa usun ọmwa ne ọ fi ẹvbo. Wẹ ya. Okhuo ọkpa do arrest ẹvbo nodẹ, ọ wẹ visa nọ ni, ọ wẹ fake one nọ. Ọ wa rre gha vbe na guan. Wa sunu, wa sunu, wa sunu. Yere. Yere, wa mu. Iye, ọ gha tọn danmwẹ ẹvbo mwẹ na ya ghẹ sunu. Igho ya igho fo. Emwi rhọkpa i rrọọ, igho ne ọ gha kan te ya fo. Ima khama wẹ fake nọ, ọ ma danmwẹ ẹvbo mwẹ. Ọni wẹ o. Wẹ sorry ẹ. Ọ ma sẹtin rhie imẹ igho ne wa go free vberriọ. Te ọ khian gu jọ. Ẹgha ne ọ gu ni, ẹyẹ ne irẹn khian gu, ẹgha ne irẹn khian gu ni a kẹkẹ, mẹ a wẹ sẹ, wẹ mẹ, mẹ a wẹ sẹ vberriọ, mẹ ne duke. Ya wẹ gbe. Mẹ i ke sunu. Ima rinmwian agent ne ọ gu ima rinmwian, ne ọ gu ima rinmwian, ne ọ do owa ne ima ka rre evba rre, owa i rrọọ nian, ighẹ i rrọọ, i rrọọ kpa i rrọọ, ya ke suẹn. A ghi avbe iyẹn ẹdẹ wọ nẹ, wa khian ẹre. Mẹ wa mẹ ọ ya viọ wẹ ne uwa viọ wẹ ne uwa die owa. I ya viọ emwi ne a die owa. Ẹ, mẹ ma zẹ egbe ne uwẹ ovbi ogue. Vbene mẹ ke ikpẹrẹ, wọn nẹ kọbọ ikpinẹ igue ne ugue na. U ke sẹ ayọ ne uwa die owa nian. Ya, ọ da ma gala la wẹ. Iye, ne imẹ khian wa ya die owa na, I wa ra da ma sẹ. I wa ra da rhunmwuda, ọ gha tu danmwẹ ẹvbo mwẹ na, ya ghẹ sunu, ẹ ki ẹ a wẹ a do bọ ye okere obọ ma sẹ na, ọ si na ya na. Ide. Wẹ ba tọ nii. Vbene imẹ na gbẹn na, wẹ mwẹ ne uwẹ ta, a mu ọvbokhan mu oro mu. Ọkhọkhọ ẹre unu ọkhan gbe ẹmwẹ agbọn. Ya viọ emwi ne uwa die owa. Wẹ dade, dade na viọ ọmwa. A ma wa viọ egbe viẹ. Ya, ọdọkpa khuẹ vbe a vbe kie, ọ ma gbọn rre, igho dee, eni mẹ bẹghe wẹ bẹghe ẹre. Ya viọ emwi ne uwa do. I te wa mianmian, wa viọ, wa die owa. Ẹbo ni ghẹgẹ dekan tọ rhie baba tama wẹ ọ dekan tọ wẹ ọ zẹ egbe. Ẹwẹn mu ye, ẹwẹn mu ye emwi wa, wa kakabọ wọ ẹre, mẹ dekan tọ. Wọn, ya viọ emwi ne uwa die owa. Ọ sẹ wa kakabọ die mwẹ, di mẹ vbe ye, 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 ọ wa kakabọ die mwẹ. Ma wẹ na ya miẹn erha, ọ ghi na suẹn avbe amwẹ, ima ma ya nọ kan obiọn. I wa yan ẹn, I ma ọnii ghi miẹn okpia. Wẹ? I ma ọnii ghi miẹn, I ma ọnii degbe ya ru mwẹ dekan. Ẹ o na. You need this blessing. Khẹke ne ọ vbe na erhunmwu, vbene u khian vbe a rhie obọ mwẹ na, ọ ye erhunmwu sẹ ruẹ. Yeah, wa ba change the topic na. No, no, I discuss it, okay, at all. Irẹn wẹ erha ka bọ wa wẹ, a very good guy. You are working. Sokpan, ẹghẹ wa ju a ya khian yẹnyẹn. A vbe si asẹ ne ọ ba a na vbe tue nọ fua. Wẹ ne gha. A deghẹ ọna ru ne I ye ya bi. Wẹ ne ọ rhie ọtẹn mwẹ ne kherhe, ne ọ rhie a dia agbọn. Baby, ọni i sẹtin ghi sunu nian. Ẹ i sẹtin ghi sunu. Sokpan mẹ wa vbe rẹn ekhọe mwẹ gha ma mwẹ sẹrriọ wẹ, eke ne ọtuẹn rhirhi gha ye nian, ọ te ya be rre uwẹ nẹ, iwinna rre uwẹ rẹn ghi ye. Uwẹ na ma ghi rinmwian, la wo ne u ya buẹ, ẹgbe ọkpa ma ghi rẹn mwẹ eke na lẹgbe rre. Okpia ni gele frustrate mwẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe. Gele frustrate mwẹ. Ẹghẹ ne ọ gberra ni, ọre ọ vbe dẹn do wẹ ẹtẹ ra rrie, a i ye obaro. Emwi ya ma nẹ na, you are not my sọbọbọ, baby, sọbọbọ, sọbọbọ. Baby, so, emwi ọ sunu, ma ru ya mẹ nọ. So, I'm very sorry. Party ne u dẹ mẹ ni. Ebi ma ya rọnmwẹ. I supposed to follow you immediately, but when my guy you travel, so you must know that you have one of my boys. Congratulations in advance to see your property. Lare, ah. Lare ma hun. Ah, Lare o. Wẹ ya di owa na. What is the problem? What is the problem? Wa wa. Wẹ consignment wẹ wa na. U ya ji wẹ owa na, ọ da fun ni gele. Ẹ na hun. Oya, move out. Oh, move out. Oh. Ah, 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 ah. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. Kpagbe. Kpagbe na hun. Conversation. Kpagbe. Conversation. Kpagbe. Amẹ, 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 amẹ. Conversation. Ah, amẹ. No. No. Ẹni, ẹni. No. So, wa. Iran ta tu gha ye owa mwẹ, a tie wẹ emwa na sọkẹn. I do khama, wa kpa iwa owa mwẹ rre. Owa o. I hia kpala o. Lahọ, mẹ rẹ kadi lahọ, lahọ. Igho nọ dẹ. Iyore. You see your life? Life what? You see your life, Afuwa. You see your life? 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 I said it. No, we had to move it. No, go. Rest in peace. Oh. Sorry. Ọna wa mu si, ma like it. Make it dress up. Hey! Are you okay? Yes. Moye. Okay. How you doing? Yes. Koyo, yeah. Yes. Koyo. Baby, how far? Koyo. Ọ gha rrie. Baby. Wa rọ emwi sunu vbe ye wọrẹ. Wa ka bọ wẹ. Owa ghi ra ni. A wẹ na mu na vbe egbe. I mu nẹ, ọ wo mẹ ni. Lahọ nian. Erha nọ, owa kpọkọ avbe ya, vbe ọkpa sẹtin vbe owa ne ọ sẹ eva eha vbe asọn ọkpa. Ọ gha lọghọ nian, a mẹ vbe rẹn wẹ, wẹ khian vbe a ghọghọ vbe a miẹn te erha ghi kpe odẹ kpọ, a gha khian miẹn wẹ ẹghẹ mwẹ ke ne ọ tota ye otọ ivbi a da. Ẹ khian gha ma nian, na wo wo baby, baby. Mẹ ru ne ọ danmwẹ, ne ọ danmwẹ, obalọ. Ne irẹn rhie ima vbe iye mwẹ yi, ọ na khu ima fua vbe owa. Vbe ọ vbe danmwẹ ne ọ ghe vbene ọ je vbe je. Ọni gberra nẹ, ọni gberra nẹ, ọ gha mwẹ wan nẹ. Ọ te ye ọbiọmọ ne ọ dia emwi ọkpa vbe ọmwa. Ne ọ ka yọ, yọ na wan nẹ, ọ vbe bẹghe level emwi ya vbe change nẹ nẹ. Ọ ghi a sẹtin a yin ugbẹn yin wẹ ne a yin unu la. Ojo ọkpa do, ojo ọkpa damuta, jọ o, vbe mẹ ta ye, vbene vbene ta ye, vbene vbene ta ye, ikolo unu jọ o. Ojo ọkpa do, ojo ọkpa damuta, jọ o, mẹ mẹ ta ye ta, mẹ mẹ ta ye ta, mẹ mẹ ta ye ta, vbene vbene ta ye, vbene vbene ta ye, ikolo unu jọ, vbene ta ye. Mẹ ojo, munene, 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 munene. Munene, munene, ojo ọkpa do, ojo ọkpa damuta, jọ o, munene, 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 mẹ ta ye. Kula le ra mẹ. Mẹ viẹ wa ni vbe ẹbọ. Do, do. Ya mẹ o, amẹ gbe, amẹ gbe mọmọ. Munene, ojo ọkpa do, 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 ọkpa do. Wa si wọn, ọmọ ma wa ọkpa gbe yọ ẹ. Ọmọ ma fi wọn wẹ si. Wúrẹ ba mẹ. Kí wàá mi rí bá wọn sí wọn? Sọ ikú ọmọ.